Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah muak hi ngei maw. Hong etsak tangtang, tha hong pia tangtang le hong comment tangtangte tungah nakpi takin ka lungdam a, subscribe hong pia tangtangte tungah zong nakpi takin ah ka lungdam hi. Awle, tuni in ah i gensuk dingin ah Zogam thuthang gen ding hang a, nihna ah US in ah kilem nadingin ah thu 15 Iran te khak hi, pia hi ci ni maw. Tua vai gen ding hi hang. Tua ciangin ah Iran ten hih thu 15 vai pen hoih taka ka ngaihsut uh kul hi a cihna uh thu gen ding hi hang. Tua tak ciangin ah hih thu 15te i a sunga thute tunai a hong pawlthak kik ci diam aw, hong minthang kik vat om in ah tuate gen ding hi hang. Tua ciangin ah a banah Israel kumpipa in zong thugenna hong nei in ah hih vai tawh maw, tua gen ding a hang a. Tua ciangin a banah Beirut khuapi a kidona vai, Israel le Hezbollah te kidona vai suak ve maw, tua gen ding hang a. A zom ah, a kikhailum galkap bu nih kikhailum in ah tuate vai gen ding hang a. Tua ciangin ah a zom ah tu laitakin ah leitungah natna pawlthak khat ci diam aw, natna khat maw, hong pawlthak khat hong om kik vat in tua vai gen ding hi hang. Tua ciangin ah giatna pen thuthang tuamtuam ci ni maw, tuate gen ding hi hang. Awle, KT channel subscribe hong pia nai lo na hih khak zenzen leh tung mahmah in ah na mek keuh in la, awl ah na koih a leh aw, a mek theite in ka cihna maw. Awle, i thu ah lutsuk pah mai ni in ah, khatna lutsuk pah le hang, i Zogam thuthang themcik khat gen nuam hang ei. Hih tawh kisai in ah Tedim khua ci diam aw, Tedim khuapi pen a khuapi om hi napi in ah a mite in ah nusia taisan ziahziah mai kei, khua it gam it ci si taisan uh mate. A iang mawhsak kei hang, galvai tuamtuam hang hi. In ah hih tawh kisai in ah media zong mu hang in ah a ciah kik om ta hi. Bang hang hiam cih leh Kawl lam a va taisuk in innsap man la tam si, tua zong ah innsap nading a mu zo lo hon khat mah na na om veve. U le nau sanggam belh ding a nei lo zong om ahih manin ah, Falam zong kiciah sam ahih teh cih tawh galmuang ah a ciah to om ci-in ah online a mu hang. Tua ciangin ah hih India gam mahmah panin zong zan mahmah in zong a va ciah om hi. Tedim a te maw, Tedim kimnai a te khong zong galtaite ciah pawlkhat om hi. In ah amau in ah bang gen hiam cih leh, bangbang ahi zongin ah thautawi kipawlnate in ah Tedim khuapi pen la ta ding ka hih manun na tai un hong ci hi lo a, online social media zuau phuak siamte phuahna khawng ahi zongin vai tuamtuam khawng a taktak dan a kigen luatna hangin ah kilau thawng in ah a tai kha pak ka hi uh hi. Bangbang ahi zongin ah ka va ciah kik ding uh a, galtai pen baih vet lo ahih manin ah va ciah kik nung. Ahi zongin ah mipi thautawite lampang panin ah kap ding hi ung cih amau i genna le tangkona taiwan tak hong om nak le pen hong tai kik zaw ding hi ung. Tu tadih pen huih bung vive, kipeisuk kipeito kawmkal ah a kitai kha hi in ah, khatvei galtai zong sum tawm bei lo, i dipkuatna zong tampi man, i vok i akte khawng a kinusia kei hi in, i keelte a kipanin ah tua danin ah a kinusia hi mawk ahih manin ah bangbang hi leh ci-in ah a ciah kik om hi. In ah tuate in ah a genna, mipi galkapte in ah Tedim teng ding la ding a cih leh zong taiwan takin ah hong gen lel ding ahih manun ah tua ciangin ah a hun zui in ah kong tai kik zaw lel ding uh hi ci-in ah, hih zong pen thuman mahmah hi. Mipi lamte muan lohna zong hi lo, tua a galtaina pak uh pen huih tam luatna hang ci ni maw, social media sungah huih tam luatna hangin ah a tai kha hi ung ci le lai ve. In ah tu in ah Tedim pen kizuan kik kik ta, bang hang hiam cih leh mipi galkap lamte in zong pen la nung ei, tua ni tua kha cih pen tuni tuhun lian in ah genna nei nai lo uh maw. In ah la kenteh, la nawn peuhmah kenteh bel ci thei kei hang, la inteh zong ci thei tuan kei hang. Ahi zongin kam thu lenglawng, thuvak maimai ci ni, zuau bungpi lompi thumthum lili a lengte um nawn lo a, amau i pheih pan ahi zongin ah, lai tawh ahi zongin ah ci ngian a a neih mateng uh pen kong tai nawn kei phot ding uh hi ci-in ah, galtai tawh kisai, Zogam thu tawh kisai tua a behlap pak hi hang ei. Lak ding a na upmawh le na upmawh loh pen comment ah hong gelh o le maw. Awle, nihna lutsuk pah ni in ah, US in ah kilemna, hih i gengensa mah bangin ah bang khatte tawh kilemna hong bawl uh hi ve maw. Kilemna hong bawl ding uh hi ta hi ve maw. Tua kilemna hong bawl nading uh tawh kisai inah bang gen hiam cih leh Pu Trump inah thu 15 kipia hi. Tua thu 15 tawh lungkimna suaikai a letmat hong thuh theih nak vua le pen hih pen kilem suaksuakna hong hi thei kha ding hi ci inah gen inah. Tua hi cianga tua a gen ma pen Pu Trump pen a ngeina mah hong khah kik zel inah khah suah lo ci zaw dih a maw. Hi in aman bang ci hiam cih leh Iran teng hong vau kawm leuleu ahi ve maw. Hong vau kawm in hih kilemna hih kana no a dingin a hoih om lo hi. Tua hi mah bangin a kilemna hong la mengmeng un, letmat hong thuh un. Tua hi kei le pen no a dingin ah vaisah mahmah ding hi ci inah hong vau kawm inah nidanga i kidonate pen kidona mawkmawk hong suak lel ding a, tua i kido kik khak zenzen le tua pen khauh pai mahmah ding hi ci inah gen hi maw. Tua ciangin ah hih kilemna pen a thu kim uh pen bangci dia hih amau Iran lamte pan zong a thukimna uh pen a kisam mahmah ahih manin ah pawlkhat thukim pawlkhat thukim lo cih zong pen deih tuak tuan lo maw. Tua ciangin ah Pu Trump te in ah bangci hiam cih leh ko a dingin ah hih pen ka kiniamkhiat theih tawp penpen uh leh no a dingah a hoih thei penpen kong ngaihsutsakna uh hi. Hih lai pen thu 15 bekbek hi a, hih pen Pakistan te ki-ap ding a, Pakistan te in ah no tungah hong pia kik ding hi. Hoih takin ah na na sittel unla, hih lungkim kei kik ung cih bang neknuk om lo dingin ah hoih takin na en un. Tua hi kei leh kidona pen i mai-ah i tuahtoh ding hi, ci ngiat mawk ahi maw. Tua hi in ah hih tengah thu thumna lutsuk lehang Iran ten pen bang thu hong gen hiam cih leh hih thu 15 vai tawh kisai pen ngaihsutna ka nei uh hi ci maw. Tua pen bang dan hong gen hiam cih leh hoih takin ah ka en masa phot uh hi. Tu-in zong hoih takin ah ka velvel laitak uh hi, ci ve. Bang hang hiam cih leh aw le ci pah kha leng a kawmah thu haksa a na om kha tam, ahih kei leh hong khemna ngianpi khawng zong a na om kha tam cih pen hoih takin ah ka sin laitak uh, ka kan laitak uh hi. Hih thu, hih kammal in bang a gennopna hi ding a, hih pen i hih khial kha diam, ei a dingin a poi diam, a gennop uh a thu i tel hiam, tua khempeuh pen hoih takin ah ka sitsit set uh hi ci-in ah gen hi. Sawt lo-in ah hih pen kizo ding a, zong lungkimna pen letmat zong kithuh kha mai ding hi ci-in ah amau i ummawhna a gen zong om hi maw. Tua ciangin ah lina lutsuk pah ni in ah, lina tawh kisai in ah hih thu 15te tawh kisai ci ni maw. Hih thu 15te tawh kisai in ah bang om hiam cih leh, a tiseih lianin bel kuamah in zong thei tuan khol kei ci ni maw. A tiseih lianin a kuaman thei lo, ahi hanga media liante le a upmawhhuai mahmah, thuman a gen mahmah media team te i genna tungtawnin ah amau i hong genkhiat uh pawlkhat om in ah tuate gensuk ni maw. In ah US in ah tua a lai kilemna letmat a thuh lian vua le a sum uh, a gak uh ci ni, Iran te sum a kepsak khempeuh uh ci diam aw, a gak cipsak, thohkhuan a piak vet loh teng, tua teng khempeuh pen a vek a pia ding. Tua ciangin ah hih sum khekna vai zong pen them bang bawl pha ding ahi ve maw. Tu laitakin ah US dollar pek khat pen amau a dia pen teng 5, teng 10 val bang ci liang hi cing ka telkhial kei le maw. Tua hi in ah amau pen a sum uh pen bangmah mantak hi lo. US te i pek khat dal khat a tawi keukeu pen, hua teng va tung le pen akbawm tawh puak kul ding dan suak ahi ve maw. Teng 40, teng 50 bang na hi to le pen, puak kei a kul ding, khai vanvan pian a kul ding hi mawk ta hi ve. Tua hi in ah hih khempeuh pen na sum uh pen kong honsak ding uh hi ci-in ah gen. Tua ciangin ah hih a sum honsak ding tawh kisai in ah tu ma in ciangtan nei a hon ding ci-in ah tu tunga pen ciangtan nei ding cih zong pha nawn tuan lian lo maw. Tua tak ciangin ah hih a sum a tang pen, tuma Obama i kumpi sep lai pek pan zong na hih tuak zazen ei maw, sawt tuak mahmah. Tua khit ciangin ah Pu Trump hong hi in, tua khit ciangin ah, tua dan a banban a mate Pu Biden hong hi to in ah, tua ciang tun Pu Trump hong hi kik in. Tua dan a amau kumpi a kilaihlai hanga a thukhun khat om ahih cianga tua len toto hi in. Billion tampi tak ci mawk ahi ve, million hi lo maw, billion tampi tak ci ahi ve. Tua ahih cianga hih pen, Iran te in zong pen deih tham mahmah ding cih mah le i theihsa hi. Tua ciangin ah i thumna, tuipi tung lampi hong gai ding cih Pu Trump i deih maw. Tuipi tunga tembaw pai khempeuh pen hong gai ding, i khak deuh cih dan khawng kuamah in ah zang nawn lo ding. paisak ziahziah ding ci in ah, hih tawh kisai in ah siah lak le lak loh ding vai pen Iran te i gam hi mawk in Iran ten pen a la ding, a phuaisi khat bel din cih khawng bel kiza maw. A yang in ah hih thukimna a thukim theih vua le bang a cidam bel thei kha ngei. In ah tuipi tunga lampi, vanpua a tuamtuamte khempeuh i paina pen hong ding, tua hi le gas man kia ding, datsi man kia ding cih pen Pu Trump in zong pen deih maw. Tua zong pen US in zong khak nawn ngiat lo ding, Iran ten zong pen khak nawn ngiat lo ding cih pen pa. Tua ciangin ah a lina nuclear vai zong pa in ah, nuclear vai pen kidam kupkup ding cih nam hi nawn lo in ah, nuclear vai pen bawl ngiat lo ding ci hi ziau maw. Tua ciangin ah tua a omsate ci ni, a bawlna uh tua a set zungpi khawng a zong pen US te pen a ut hun hun uh cianga va lut thei ziauziau ding, va sit thei ziauziau ding, a ut hun hun va sit thei ding. Tua pen tua letmat a thuh vua le tua zong a pa ding hi pah maw. Tua ciangin ah a uino khawi Iraq gamah thautawi kipawlna pawlkhat i Iran ten nei ei ve. Tua ciangin ah Hamas i cihte, Hezbollah i cihte, Houthi i cihte, tua lo tampi tak om lai. Tua khempeuh a uino khawi khempeuhte pen training pia nawn lo ding, tentan pia nawn lo ding, suak ve maw. Tua ciangin ah thauvui thautang tawh huh thei lo ding, sum le pai tawh zong tuate pen huh thei lo ding. Tapong migilo limlim tawh kipawl thei ngiat lo ding cih hong pa maw. Hih pen haksa sa khat a om maw, cih khat ngaihsut huai maw. Tua ciangin ah tu laitaka a kep uh ahi, amau pen a gen uh ciangin ah uranium ci-in ah, uranium, hih uranium pen tawh kisai in ah nuclear bawlna adinga step khat hi in ah, tua uranium te pen a neih khit uh takteh nuclear bawl pen haksa nawn lo ci maw. Tua hi ciangah hih pen kg ah a neih zah uh pen kg 400 val nei khin dia kituat maw. Tua hi ciangah hih khempeuh pen sumai gai ding, beisak ding hi ci. Hih khempeuh pen tui banga buakhia gai ding, luangkhiasak buahbuah ding ci ahih kei zonga a danga dinga zang ding maw. A thukawng khat hei dingin ah a dausak kik hamtang ding. Tua ciang thauvui thautang a zang uh ahi zong poi lo maw. Dausak hamtang ding. Tua pen hi dingin ah, tua pen a dausak takpi uh le a dausak takpi lo pen hoihtaka en kik zel ding ci maw. Tua en kik zelzel ding ci. Tua ciangin ah tua en kik ding pen US te maw, US te pen va lut ding, va sit ding, bawl kei mai cih dan mate. A bawl ngeingei le tua thukhun palsat ahih cianga ut hun cia kikap theih cih dan hong suak kik ding ahi ve maw. Tua ciangin ah a banah paisung ni in ah bang om hiam cih leh Israel kumpipa in zong pen hih pen hong thukimpih ahi ve. In ah bang ci gen hiam cih leh US te thu pen hoih mahmah in ah ka thukimpih mahmah hi ci. Tua ciangah bang ci hiam cih leh hih pen thukimpih lo hi zenzen leng pen a lem hi vet lo hi. Ka thukimpihna uh pen a hang om in ah hih Iran te in ah nuclear a bawl sawmna uh hih uranium pen kg 400 bang a neih pen uh a bei siangsak ding a cih lian pen thukimpih mahmah ung ci ahi ve. Tua hi kei zenzen le ni 40 sung bang kidona om a, a si a liam le supna baina tampi tak a om pen a mawkna suak ding hi ven. Tua ahih manin ah hih kidona pen a mawkna suah lohna dinga hih uranium pen a phiat uh kul hi, a beisak uh kul hi. Tua ahih kei le pen kidona pen khawl thei lo ding hi ci-in ah Israel kumpipa in ah thugenna nei maw. Thukimpih mahmah cihna hi ve maw. US te pen thukimpih mahmah in ah Iran te pen a bangci dan a hiam, hong koici diam, bangci dia hong thukim zo ding vuam, lungkimna suai hong kai thei ding uh hiam cih pen kitel lo. Ahi hang amau i kam pan ahih leh bel kilemna mah ka lunggulh penpen uh hi. Kilemna mah pen number one a kikoih hi cih bel a kampi bek ahi zong bel a gengen uh bel hi, hong suak ven mate. Bangci diam bel thei nawn kha ngei. Tua ciangin ah a banah paisuk ni in ah Beirut ah pen kidona om peuhmah in ah nasia peuhmah hi ve. Hih tawh kisai in ah Israel te in ah thu pia in ah tua pen bang hiam cih leh kihem khia gai un. Hih Beirut khuapi panin ah kihem khia gai un. Bang hang hiam cih leh migilo tampi tak om ahih manin ah tuate in ah kidal nadingin ah hong zang kha ding hi. Tua ahih manin ah na leng khia gai unla, na vak khia gai unla, na tai khia gai un ci-in ah gen hi. IDF i cih ziau pen Israel galkapten pen hih Hezbollah te pen bangci dia nasia taka maw, na na kap gawp leuleu ai ve maw tunai a. Nasia taka na na kap gawp in ah, tua vanleng tawh zong kap in ah, tua lo tawh zong kap in, siansuah bel a sawm mahmah uh hi. A siansuah zawh ding uh le zawh loh ding bel ahih leh en zong gen thei khang in ah, amau i sawmna ciangciang bel sawm cih tangma bel a sawm uh hi photphot maw. Tua ciangin ah Israel kumpipa bangin ah bangci gen hiam cih leh, hih migilote in ah, bangci a kiven nading cih dan, paulap cih dan ahih kei leh, mi ahi zongin van ahi zong tua dan tuamtuamte tawh pen kuamah na om kei un. Hih migilote khiang limlim ah kuamah na om kei un. Kiven nading cih bang limlim pen a neih ngiat loh ding uh tua thupi hi. Mi om le mi lak a pai in ah tua dan a gamta uh ahih manin ah hih khempeuh pen kihahsiang gai ding hi ci giap ahi ve maw. Tua ciangin ah Hezbollah makaipipa ci ni in ah tunai kim kidona ah a vaihawm penpen le thu khempeuh a gel, thu khempeuh a vatsat, thu khat peuhpeuh pen thu a pia den pa. Tua pen hih Israel-te i kapna hangin ah si hi ci-in ah kigen maw. Hih pen a takpi ahih leh bel ahih leh, Hezbollah-te bel ahih leh dah mahmah ding ci ni. Ahi hangin ah a galte uh bel nuam mahmah ding ahi ve maw. Nuam mahmah ding uh hi ei. Tua hi-in ah hih a makai uh, bu ding, kun ding, ding ding, pai ding, galdo ding, galsim ding, an ne ding ci-a thu a na pia den pa pen Israel vanlamte in ah bom khiat suk in ah, tua bom puakkhamna pen thuak zo lo in ah mual hong liamsan ta ahih manin ah Israel-te in zong pen maingap semsem, makai om kei le pen bangci dia vaihawm dan buai ding uh ahih manin ah tua takte ei a dingin ah i chance hoih hi. Tua dan lam a amau tai cianga makai khat a sih nak le pen amau lawp mahmah in ah nasia taka do sawm uh hi maw. Tua ciangin ah hih kidona ah a vaihawm penpen ahih mah bangin ah tu-in a vaihawm penpen ding zong kimu pha lo hi ci maw. Amau le amau zong thu kimang nawn pha lo in ah om phangphang kei uh in ah haitat mahmah uh hi ci lai. Tua ciangin ah i March kha panin ah, March kha ni 2 ni panin ah kido a kipan kik uh hi in ah hihte gelvai. IDF te lampang panin ah tua kido kik a kipanin ah a si pen tu ciangciang ah 17 bang om mawk ahi ve. In ah amau zong pen drone lam pen na dal zo pha lo ahih ciang maw, tu ma bang in tun beng dal zo zaw deuhdeuh in ah tua hang a a si hong tam mawk in. Tua ciangin ah a si tam ci ni in. Tua ciang hih kidona kim limlim ah pen ahih leh, Lebanon lam a te pen mi 50,000 val bang pen galtai hi ci-in ah gen in ah. Tua takte, hih migilo lamte in ah thu a gen uh takte Israel galkap IDF a gilo mahmahte in ah tu ciangciang kidona ah mi 2,700 pen kaplum sitset uh hi, ka theih sitset uh a kaplup uh hi in ah 2,700 pen si hi ci-in ah gen maw. Tua ciangin ah hih pen zong uphuai tuan sam lo ci ni. Ahi hangin ah amau gen ahih ciang a. Tua ciangin ah tunai kidona limlim tawh kisai in ah tunai kidona pen mi nung deuh ah a kap maw, zan deuh mahmah Israel te a kapna sungah mi 11 si hi ci-in ah zong gen beh lai uh maw. In ah amau bel ahih leh a gen ngeisa bang vua mipi omna khempeuh nangawn zong mi a muh peuhpeuh hong kap hi cih zah dongin ah, a gen uh hi in ah tua bel ahih leh man kim khin lo kha ding hi cih mate ei i sansiam dan dingin ah a gen hi hang ei. Tua ciangin ah, kikhailupna piang cih tawh kisai in ah thu sagihna lut suk ni in ah, thugukna lut suk ni in ah, kikhailupna tawh kisai in ah en gam leitung a pen a kikhailumlumte pen Iran te bek dih i sak leh na hi het lo. Iran te bek a kikhailum na hi peuhmah lo in ah kuate zong na na kikhailum mawk hiam cih leh Sente khawng zong na na kikhailum mawk e. Tua hi in ah Sente bang hi leh tu tunga, amau bel media te in ah bangci a suahtakna nei lo maw, Sen gam khawng ah suahtakna nei lo in ah tu tawm a kithei pan ahi ve. Hi in ah Sente in ah a galkap makaipi a lulok lamte mi nih pen neksimna tuamtuam hangin ah cihpauhlamna tawh khailum uh hi ci ve maw. Hih galkap makaite pen a nih vua pen mun tuamtuak ah khailum uh hi ci. In ah hihte i min pen ahih leh Huai Seng Gi a kici leh Li Seng Fu ci in ah hihte gel pen amau gam a dingin ah galkap makaipite hi, a muanhuai mahmahte hi kici. Ahi zongin ah a kikhailup dan hi leh bel ahih leh a muanhuai mahmah hi lo kha ding ahi ve maw. Sum neksimna ahi zongin ah gam adingin ah titsa phauh ci diam aw, thusim im zo lo cihte pawl ahi zongin maw, tua dan vai tuamtuam hang ci-in ah gen uh in ah, a kikhailup pen kikhailum khawm lian lo a, mun tuamtuak ah kikhailum in ah zong kithei lo ding hi ci maw. In ahi hang a man mah diam, man kei diam, bang hang hiam cih leh hih pen upmawh hi pian maw. Bang hang hiam cih leh Sen gam ah pen media te pen suakta ngiat lo ahih ciang a, a yang a lah thu pen a kan sim om veve in ah thei veve mate. A yang ci mah ci zel ni in ah, thu kician hi kei ei, hih vai kong gen hang maw. Ahi zongin thu media tampi tak mah in ah a gen veve ahih ciang a zong man kha thei hi cih zong tua cian i takin ah gen dih ni. Tua ciangin ah sagihna ah natna om in ah, tu laitakah leitung ah maw, tembaw sung khawngah natna na na tam ngeingai peuhmah in ah, hih natna hangin ah hantavirus ci in ah, hih hantavirus natna panin ah mi thum in ah ong nusia khin ta hi ci-in ah gen uh hi maw. Hih mi thum ong nusiate pen a gen pen kuate hiam cih leh WHO te, leitung bup kipawlkhawm ah maw, hih cidamna lam nasemte in ah a gen hi in ah, hih pen kilawh thei ahih manin ah natna zong tam semsem hi ci. Tua ahih ciang a tembaw va pai ngiat a, va sit ngiat mate, tua dan in ah na kisem in ah, hih natna pen bangzah tui tawh dam a, koici dan in ah kibawl leng kidam baih ding hiam ci a kipan in ah, vai khempeuh pen tavuan kila in ah, tu laitak ka buai mahmah laitak uh hi ci in ah cidamna lamte in ah gen uh maw. In ah thupi sa ing, WHO te zong pen natna khat peuhpeuh a om takteh, Covid lai a kipan mate, kilawh thei nam dingte ahih leh pen ong gen pah, ong gen om kei leh mipi kiciau niak gawp in ah hi lehang mi tampi tak mate, pul natna tung ei ci liang ding hang a, si ziahziah mai ding hi hang. I kiven nangawn zong pen puk cih tak mah kipuk hi mawk ahih ciang a maw. In ah hih WHO te i nasepna zong pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ciangin ah thuthang tuamtuam tawpna gen nuam hang ei. Hih tawh kisai in ah pawlkhatte in ah thuthang pawlkhat om in ah en bel gen lian kei hang in ah, tu tungah Iran te pen a gilo mahmah nam hi in ah, hih Iran te in ah US te pen thu a sim ngiat lo ahih ciang a, na na kap dan uh ei ve, a tembaw maw. Na na kap uh hi in ah, tua pen US lampang panin zong nasia tak khauh takin ah zan nitak in ah na thuk ziahziah hi ci. Ahi hang tua dan taktak ahi hi leh, den in ah thupatna lamah i gen dan a Pu Trump in ah kilemna lam ngah ding ahih manin kidona khawlbawl phot ding ci ahih manin ah, hih pen thuthang mawkmawk hi thei hi cih mate, tua khat a kigen nuam hi hang ei. In ah bangbang ahi zongin ah tua tan i news te nong etsak manin ah nakpi takin lungdam. Mai-ah news thuthak penpen tawh kimu kik sawm nei le maw.